Nchumuligire kuruchinse bonchari ko ikasi skuru ya Masakwe ni gobono enyagetari ya sisi kubwatira no mu MC we wodi ya Sensio Nchonganyagaka baba gwikiranye mu robelyo bokunyara ko lingo lya bantu amarwire sense me yokubwatira nekyombe kia zero clinic no baso mujigo yanta banga nigebeso kena kwerene yambya soko nyara kolengwa abantu nigo bigwa buli wesoke koneke unankolengwa bara marwire nonya nekero bali bya Josephat ya misi na mange igana gwatumu cyane n'indi w'amasi ndoje bandoreire bangira mariogo tende tigatoka mtotene usina ntubene icyongatiye kingwana cy'abamenyi kurwase wodi ya Sensi abanyarako bagwikirana ase eskuru y'oboroso ya Masakwe ryo kwenyorera oboringolia n'obubwene bwa marwire omurobero nyatako bagukwarigani ane no mu MC we wodi ya Sensi Nchonganyagaka kubwaterana amone nyagitari ya Kisi level 6 ase ensemo area beyond zero clinic naboigo enyagitari ya wasi specialist umuyego nyarako bakorekana alitko lya rero yana andi kubwata karabuna natalire na itinganyara nk'abantu abangi emejisi bamenyate babwata bakumbali mbali abantu babwata amarwere batari kumanya bazemba rwari nabande kogenda nyagitari cyo babera satande yatoka none kwere tutabwati tabwata na basara kire no embosonga cyo pimu no nande kalengara rikaranga seko baletera abanyagitari anga abana ko barire ryo modora bakumanya bakungwaye egera agende nyagitari akurwarwa lero gambwate abanyagitari korwasisi na abanyagitari bane korwa beyond zero abamenyi aboigo nigo banyarako bakomwakera mu MC oyube wodi yo Nchonganyagaka ngambia muno aso kubasira ko botenu nakweneke buno nyareko bakoleta omurobire buno yo ase batebirigo begokeire aso kubwene banyarako bakubweniwa naboigo kwenyorera amariogo ayenyara nyareko bakobakonya aso bugima bwabo kinga kicire motwe naja kubweniwa nanyoranga ubwerwane bwatoke buri bwa mauga ya maru no mago ande birinde ngende nyagitari ngakwegesire esile joro by'uburwero ngende nyagitari abo agala banga mariyo babansukurikere na mariyo twatari kenyerike kya Masakwe twachakura aligengu n'abanyagitari nende batakorere service ngiya bali konyora mariyo banyore abali totanyora twalikeru nkwenda tuli ko ligitoro cyenambya bako abo bwatani abo banyarako bagosira omoroberio yoba enyagitari oasi specialist naboigo ekyombe kelike beyond zero kurase enyagitari ya Kisi level 6 niho banyarako bagoteba ngambagendre ko babakubwaterana amona barai anene me county ya Kisi ne Nyamira elio kweneke buno bokoreri banyarako bogoikera anene abamenyi pia tunafanya immunization ya watoto chanjo kama polio, measles, na pia tunapeana kwa medical camp gaiga togo screen ya marwire awa among them marwire ya amauga diabetes, pressure, cervical cancer igoro gosira chinyagitari imeye wodi ya Sensi nigo mu MC Nchonganyagaka boigo alire chira chokwene kiabuna amaga chanyareko bagwikirana ase chinyagitari naboigo kwene kiabuna mariogo nanyareko bagwikirana ase chinyagitari elinde abantu banyareko bakwegendereria kebochenu watakana bano muna na kiromero gariane muna gaiga sende inyagitari nere ukorokwa nyanchagu health center yantuweye ya erire yo getigarete nechinyomba cyoboteni kandi yagachwe yani roswe fence yo bagaroswe egere nyagitari eigorwe omu MC oiboigo niganyarako bagosegeta abaiboli be wodi yae banyarako bakoira abana babo oikera ase skuru ya magerio bobundi ya Masakwe linde banyarako bakwenyorera chikosi echiranyarako bachiko bakonya asobogima bwabo bole motwe ase boigatebere niga maigerigwa yaranyarako bagakwenanwa ase ogotakana besende yonsi ndabona ase aga story youth polytechnic nere na rwanere tsana kona nere na tebi abaibuli baga abana bagende school bosa ase youth polytechnic egendo kala abakonye nabanda abakonye ndagera lakini abana baromba somo bosa kuripoteri Seni Kiandize TV kure skuru y'oboroso ya Masakwe yegotoka imeye wodi ya Sensi imeye constituency ya Kitutu cha North County ya Kisi eliterane Josephat amese